Por ejemplo, dice Ferrum Metallicum que es muy sensible al crujido de arrugar un papel. Yo creo que todos alguna vez hemos hecho bolas un papel después de que escribimos mal o pues cuando andas y estás escribiendo alguna cosa, no te gusta y lo arrugas para tirarlo, ¿de acuerdo? En muchas ocasiones seguramente encontraremos a un ferrum que incluso le molesta el romper el papel. O sea, si alguien anda por allá y lo está rompiendo el papel, le pueda molestar. Hasta masticar tostadas. Es lo que te iba a decir. Ajá. Más bien son los ruidos de comida, con lo que haces con los cubiertos. Yo creo que esta parte de ferrum, porque vamos a decirlo así técnicamente, su dificultad es una cuestión nutricional. Ajá. Hay gente que hace mucho ruido al comer, que de hecho tiene su nombre.